ngaˬ hui htaꞈ toꞈ piˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon hkawˇ miˬguiˬ yaw shiˍ piˇ, ngaˬ hui ve yawˇ te laˇ peuˬ. A meuˇ hk'awꞈ k'aꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ ve k'aw jawˇ g'uˇ suhˍ bon chiˇ mvuh sheˍ. Ha lehˬ ve hk'aw yawˇ k'oˆ teˇ hpaˍ sheˍ, yawˇ htaꞈ taˇ uiˍ taˇ mvuh sheˍ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yawˇ k'oˆ kaꞈ te sheˍ. Yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui, oˉ k'oˍ pui sheˍ. Yawˇ chiˇ mvuh, yawˇ chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬ, ve G'uiˬsha, yawˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ, yawˇ ve awˬ meh, yawˇ ve awˬ meh chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ awˬ meh cawˬ piˇ, yawˇ ve awˬ meh chiˇ mvuh, yawˇ ve awˬ meh chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ ve k'aw jawˇ g'uˇ suhˍ bon chiˇ mvuh sheˍ. Ha lehˬ ve hk'aw yawˇ k'oˆ kaꞈ te, yawˇ chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve, yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ toꞈ piˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon hkawˇ miˬguiˬ yaw shiˍ piˇ, ngaˬ hui ve yawˇ te laˇ peuˬ. A meuˇ hk'awꞈ k'aꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ ve k'aw jawˇ g'uˇ suhˍ bon chiˇ mvuh sheˍ. Ha lehˬ ve hk'aw yawˇ k'oˆ teˇ hpaˍ sheˍ, yawˇ htaꞈ taˇ uiˍ taˇ mvuh sheˍ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yawˇ k'oˆ kaꞈ te sheˍ. Yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui, oˉ k'oˍ pui sheˍ. Yawˇ chiˇ mvuh, yawˇ chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬ, jaˇ ve G'uiˬsha, yawˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ, yawˇ ve awˬ meh, yawˇ ve awˬ meh chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ awˬ meh cawˬ piˇ, yawˇ ve awˬ meh chiˇ mvuh, yawˇ ve awˬ meh chiˇ mvuh. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ leh ga laˇ ve awˬ pa taw leh ngaˬ hui ha pa shehˆ maˍ ve nyi shiˉ teˇ shiˉ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ peuˬ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh bon g'a k'awꞈ loˍ tuˬ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ nyi maˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon uiˍ hkawˇ awˬ hk'a leh, awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui chiˉ tuˬ nehˬ yaˇ miˇ htaˍ naˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ga daꞈ ve hpu tanˇ shaw taˍ ve hk'e le, g'a ga keu tanˇ laˇ peuˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 1333,300 g'a keu piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ kaꞈ le teˇ g'aˇ ve 5500 shaw ve laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˉ tuˬ nehˬ hawˉ hk'aˇ htaˍ naˆ awˬ pon 13,000 g'aꞈ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi te leh awˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ htaˍ naˆ, mvuhˇ chiˉ tuˬ nehˬ ve hawˉ hk'aˇ htaˍ naˆ ve teˇ naˆ teˇ kuiˬ naꞈ e lo g'a ga k'ai taˉ laˇ ve le, uˉ ca peuˬ leh shaˍ saˉ taˉ lu nawehˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ taˇ kaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh shiˍ laˇ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ ga ve htaˍ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a hpawˇ chi lonˉ htaˍ naˆ laiˉ maˬ hpaw leh kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaˍ naˆ teˇ maˬ le le lehˬ, yaꞈ nyi hk'e le ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi ve hpu tanˇ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui yaꞈ ngoˍ teꞈ naˆ taˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu teꞈ naˆ teˇ hpaˍ k'ai ve maˇ k'oˆ, leh yawˇ hui htaˍ naˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu tanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ ga ve htaˍ naˆ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a ga tanˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha lehˬ bon hkawˇ htaˍ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaˍ naˆ awˬ pon hpu tanˇ cawˬ chi teˇ shiˉ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le g'a ga taˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Laˬ tuˬ ve Maˇchehˬ awˬ pa 26 nyi teˇ 29 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui ciˉ tuˬ nehˬ ve 12 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui naˬ neˬ naˬ lonˉ oˇ suˆ naˬ hkanˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh te k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ awˬ moˍ k'ai maˇ g'a kaꞈ hk'a k'ai g'a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'ai ve k'awꞈ la ve shiˍ k'oˍ shiˍ toˇ ve te laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ poˬ te laˇ tuˬ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo caˇ ve dawˬ ve kaꞈ, naˬ hkanˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ hk'oˆ kehˉ taˆ laˬ ve haˍ ve pa taw, nawˬ hui geh te caˍ kuiˬ lo caˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le kaꞈ g'a g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon pawehˇ k'ai ve k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ meh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaˇ awˬ meh taˍ g'awˇ a le awˬ pa neˇ htaˇ awˬ meh g'awˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve cawˬ k'o kaꞈ bon pawehˇ lo k'ai leh tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon pawehˇ dawˇ nawˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui mvuhˇ g'awˇ ve kehˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ tuˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh, LBC ve mvuhˇ htoꞈ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ-a veuˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve yaˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ceˇ cawˬ yaˇ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ poˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi leh k'ai, maˇ yaꞈ tuˬ lo hto htaꞈ pa hu chehˇ taˍ, hk'a dehꞈ gu taˍ, teˇ g'aˇ le htaꞈ hto piˇ, g'uˇ suhˍ g'a te bawˆ k'ai, G'uiˬsha htaꞈ g'a vaˇ-oˬ. Maˇ poˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi leh k'ai, haꞈ ve awˬ hk'aw lo caˇ paˍ htaˇ bawˬ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ g'a tuˬ shiˍ taˍ peuˬ ve, nyi laˇ caˇ gaˇ caˇ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Hteˇ cawˇ ve hk'aw lo g'a hteˇ bawˆ k'ai sheˍ. Maˇ yaꞈ tuˬ lo, chaw awˬ pa hu chehˇ htaˇ, hk'a dehꞈ gu taˍ, teˇ g'aˇ le htaꞈ hto piˇ, g'uˇ suhˍ g'a hteˇ bawˆ k'ai, G'uiˬsha htaꞈ g'a vaˇ-oˬ. Maˇ k'oˆ lo Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh k'ai. Ngaˬ hui bawˬ laˬ ve G'uiˬsha-oˬ, na sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ a ciˉ gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ leh hk'a teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui co co chiˇ mvuh yoˬ. Maˇ yaꞈ tuˬ lo, chaw awˬ pa hu chehˇ htaˇ, hk'a dehꞈ gu taˍ, teˇ g'aˇ le htaꞈ hto piˇ, g'uˇ suhˍ g'a hteˇ bawˆ k'ai, G'uiˬsha htaꞈ g'a vaˇ-oˬ. Maˇ k'oˆ lo Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh k'ai. Ngaˬ hui k'a maˍ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ, naˍ baꞈ 415, teˇ geh g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma Yeˍsuˆ tawˇ piˇ ve, 415 maˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve 11 g'aˇ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'aw teˇ shiˍ lo k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui geh jiˆ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e leh, yawˇ hui mawˬ leh htaˇ hk'a gaˬ moˬ yawˇ htaꞈ yuˬ taˆ-e ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi chehˇ ve le? Nawˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ leh mvuhˇ naw ma lo chiˇ taˆ-e ve Yeˍsuˆ lehˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ naw ma lo taˆ k'oꞈ-e ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 28, ka naˆ ehˉ 16 te leh 20, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ hpoˆ ve awˬ hk'aw lo taˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13, ka naˆ ehˉ 16, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, vaˇ hk'aw ve saˍ laꞈ ma awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Do mi sa do sa mi do mi fa sa. Ha lehˬ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a sheˍ, shu naˬ shaˍ tuˬ nawˬ k'a piˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'a sheˍ, teˇ g'aˇ le le k'a muiˬ chiˇ mvuh. A tuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le k'a muiˬ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve bon jaˇ, caˇ lawˬ e leh maˇ peuˬ taˍ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ co co chiˇ mvuh. Yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ dehꞈ ve yoˬ. Co co g'a vaꞈ kuiˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ yoˬ. Venˇbaˆ ponˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'a sheˍ, ngaˬ venˇbaˆ laꞈ ka hk'oˆ suhˉ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve bon chiˇ mvuh. Hkriꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, a tuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le k'a muiˬ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve bon jaˇ, caˇ lawˬ e leh maˇ peuˬ taˍ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ co co chiˇ mvuh. Yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ dehꞈ ve yoˬ. Co co g'a vaꞈ kuiˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ yoˬ. Behˬ maˇ meuˬ ve awˬ nyi gaˬ htaˇ, na sha ve liꞈ hkawˇ k'a tuˬ yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, daꞈ kehˬ ve liꞈ hkawˇ k'a tuˬ yoˬ. A tuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le k'a muiˬ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve bon jaˇ, caˇ lawˬ e leh maˇ peuˬ taˍ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ co co chiˇ mvuh. Yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ dehꞈ ve yoˬ. Co co g'a vaꞈ kuiˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ yoˬ. Taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon k'a meuˍ nyi a hkawꞈ chi htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ htaꞈ jaˇ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ meuꞈ kuiˬ maˇ kuiˬ caꞈ kuiˬ g'aꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi aꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ teˇ hpaˍ Caˇ kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ na taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. LBC Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ ga ve daꞈ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, chi awˬ pon taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, leh yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ bon lawˬ pawˆ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ laˬ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ-oˆ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ chi a chi tanˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chi a chi tanˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 36 maˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 24, ka naˉ 36. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui 12 tanˇ liꞈ na tuˬ awˬ pon bon lawˬ tuˬ gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ meh keu-a ve maˇ k'oˆ, maˇ keu-a ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ mui taˍ kuiˬ lo te leh tu huˉ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. 12 tanˇ hpeꞈ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a ciˉ tu huˉ-a taˍ sheˍ. Hk'a biˇ a gaˬ la, a gaˬ la naˍ nyiˇ g'aˇ tiˉ laˇ laˇ. Ke, teˇ geh, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh bon lawˬ chiˇ aꞈ veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, ha k'aˉ puiˇ jaˇ leh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ pehnˇ biˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ hk'e nyi ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ vaˇ mui aꞈ kehˉ hpu la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ hoˆ zuhˇ g'a leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceˇ awˬ meh htaꞈ kuˬ tawˆ leh nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ gaˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ nawˬ geh yuˬ laˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, chi hk'awꞈ nyi 25, 26 hk'awꞈ liꞈ henˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve maˇ liꞈ Grade 12 hpehꞈ ve 12 tanˇ htaꞈ henˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˍ nyi ve awˬ yanˇ tanˬ leh g'a na k'ai tuˬ gu taˍ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ Neˬ Hpuˉ Zawˬ, Aˍ naˍ Moˇ, Na Shehˉ, Caˬ Shehˉ leh July Moˇ leh Maˇ Saˍ Neˍ leh yaꞈ nyi tu huˉ taˍ ve awˬ meh maˇ kuˬ laˇ g'a kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˉ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 12 tanˇ ve lehˬ haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, hk'a henˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ ve maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ g'a hkanˍ taˉ peuˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ taˍ ve hk'e, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ na tuˬ awˬ pon gu chehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh, yawˇ hui bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ piˇ sheˍ. Teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a tuˬ coˇ caˇ taˉ ve, g'a ce g'a tawˇ keu taˉ ve teˇ hpaˍ, na g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ce g'a tawˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh, liꞈ na ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh peu-eˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ na nyi laˇ ve baˬ daꞈ yaˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Yawˇ hui ceh tiˉ k'o maˇ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ poˍ awˬ leuˉ kawˆ ve, hkiˉ ve, monˉ ve maˇ cawˬ leh, Nyi ma gawˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh liꞈ na ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ liꞈ na peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, liꞈ na chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma kaꞈ dawˇ sha ve, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ ve, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh coˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ na ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw paˍ nyi awˬ suhˍ tawˆ la k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ awˬ leh teˇ kuˬ loˍ taˆ g'a ve awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ hu kanˉ awˬ hk'aw loꞈ-e g'a ve yaˇ paˍ nyiˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ dawˇ law jaˇ. Cuˇ yehˬ shaꞈ shaˍ laꞈ ma kaꞈ dawˇ law jaˇ. Ngaˬ hui chi ma kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ meh kuˬ taˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ meh maˇ hteꞈ taˍ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve liꞈ g'a na tuˬ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ geh teˇ geh nawˬ chehˇ leh, yawˇ hui loˍ ve htaꞈ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve awˬ bon yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon bon g'a lawˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ ve yaˇ miˇ yaˇ ma dawˬ na shawˉ yawˇ awˬ to yoˬ law k'o, kaˆ naˬ ve tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ laˇ shiˍ kaꞈ ciˉ ciˉ hpoꞈ ve hk'e le tehꞈ k'oˆ leh g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A naˬ htaꞈ ca leh mawˬ ve hk'e, a naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo nawˬ ve yaˇ miˇ shaˍ ma dawˬ na shawˉ yawˇ awˬ to kaˆ naˬ ve leh awˬ laˇ shiˍ hpoꞈ naˬ ve hk'e le ve naˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na-e la leh, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hawehꞈ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh bon G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ ka tiꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ yawˇ geh chehˇ leh yawˇ naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ ve yaˇ miˇ maˇ laˇ sheˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ taˉ ve hkawꞈ hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh yawˇ ve awˬ laˇ shiˍ g'a tsuhˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ k'o nyiˇ pawˆ hk'e tsuhˇ htaˇ chehˇ g'a ve yoˬ. A naˬ chi teˇ ceuˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ la ve, yawˇ paw la htaˇ kaꞈ tanˬ leh hpehꞈ ve naˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˬ maˇ shiˍ kaꞈ, g'a tsuhˇ laˬ ve hkawꞈ hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ. Chi awˬ pon nawˬ geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yawˇ ve awˬ laˇ shiˍ htaꞈ tsuhˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ sha tuˬ, hk'a dehꞈ caˇ mehˍ tuˬ, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ tuˬ leh, yawˇ awˬ laˇ shiˍ tsuhˇ ve teˇ shiˉ teˇ nyiˇ pawˆ g'a te ve awˬ pon loˍ cawˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ ve awˬ bon hawˉ lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ te g'a ve awˬ k'ehꞈ cawˬ ve yoˬ. Te maˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ miˇ maˇ laˇ sheˍ yawˇ caˆ kaˆ tsuhˇ chehˇ ve na-e la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh htaw laˇ sheˍ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, gu na-e laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ William A. Diˉ k'oˍ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ laꞈ sheh teˇ paˉ, hkui sheh teˇ paˉ hk'a leh maˇ hkui taˍ ve, maˇ chehˇ sha taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ kehˍ k'awꞈ pfuhˇ leh g'a naˬ ve pa taw, taꞈ chi le naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˬ gu chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hk'aˇ chehˇ naˍ, mawꞈ k'aw hk'aw lo awˬ hkawˇ yaw tawˆ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh maˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ, naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve pa taw na-e la tuˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ k'a chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ, yaˇ paˍ William A. Diˉ k'oˍ geh kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chehˇ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ Yeˍraˍmiˆ lehˬ, na haˉ ve yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ bon shiˉ kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ biˇ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ pa e nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ miˇ ehˉ maˇ shuˍ yeˬ teˇ g'aˇ awˬ pon lawˬ hkawˉ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ leh teˇ chi ha pa hk'e ceh tiˉ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ taˍ leh awˬ nawˇ la ve k'o, hawˬ miˇ nawˬ e leh zuhꞈ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi shehˍ haˉ gaˬ la peuˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le naˍ, mvuhˇ haw pa taw naˍ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha pa taw naˍ, a naˍ pa taw naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ shiˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ shuˍ yeˬ teˇ yaꞈ nyi gaˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh mvuhˇ htiˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ te luˬ chehˇ ve, to shuˍ shaꞈ chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ leh naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ ve awˬ hawˉ lo, taˇ vaˇ k'o guiˇ mehˍ, taˇ hkuiˇ k'o zuhꞈ mehˍ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a tuˬ, yaˇ miˇ shuˍ yeˬ teˇ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ e awˬ pa awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yawˇ shehˍ hpaˇ leh dawˇ leˬ ve yehˬ k'a hk'aw naꞈ piˇ taˍ ve miˇ shaˍ liꞈ kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve hawˉ lo maˇ k'oˆ, uiˍ la daꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ leh kanˉ te kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ leh, G'uiˬsha ve bon awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ ehˉ miˇ shaˍ liꞈ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve aꞈ tanˬ leh awˬ pa e yehˬ k'a k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ caˬ laˇ teˇ g'aˇ kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve hk'a dehꞈ, kanˉ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ ve pa ve awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi pon teˇ nyi yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ pa e g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, caˬ laˇ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ htaˇ, naˬ ve htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ leh, a shaꞈ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaˇ puiˉ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ yawˇ geh lo nawˬ chehˇ leh gaˬ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi bon naꞈ nyi shiˉ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh awˬ pa e haꞈ shaˉ maˍ ve hawˉ lo uiˍ la daꞈ la ve hk'a shuˍ, shawˉ hpaꞈ nyi liꞈ hk'a dehꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, yaˇ paˍ bon naꞈ nyi shiˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ leh, awˬ pa e hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ ve awˬ ceˇ awˬ meh htaꞈ kuˬ leh nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve, teˇ chi nyiˇ taˇ na chehˇ na tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve leh paw nyi cawˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve bon k'aw jaw lo gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'aw G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo hkanˍ g'aˇ ve leh na la tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ jaˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi bon yehˬ gaˬ la ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, hpu shi ca ve, taˇ kanˍ te ve, mui caˇ vaˇ caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve htaꞈ tanˬ leh kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a te caˇ chehˇ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw kanˉ maˇ te k'o, hpu shi maˇ g'a, hpu shi maˇ g'a k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon kanˉ laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh te chehˇ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ tanˬ leh a cuˉ yaꞈ kanˉ, a cuˉ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ tanˬ leh a shu yawˇ shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh te chehˇ ve htaꞈ tanˬ leh kanˉ laiˉ ceuˬ g'a te chehˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. G'uiˬsha maˇ chehˇ leh maˇ ga laˇ k'o, awˬ bon maˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ k'o k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ ve k'awꞈ tanˇ k'awꞈ luˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ cawˬ peˬ cawˬ law hk'e hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ toˇ ve gaˬ la chehˇ ve awˬ bon htaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh yehˬ taˍ k'a taˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ ve hk'e le, yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. I ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pa e haꞈ shaˉ piˇ ve, ga piˇ ve, hu piˇ ve, maˍ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh daꞈ la tuˬ G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ ve beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ haˍ yawˇ haꞈ maˍ haꞈ shehˆ haꞈ ve, chaw hkawˇ maˇ na ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve, yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ pa taw yawˇ hui maˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve maˇ na laˇ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve hk'aw yawˇ hui htaꞈ ga laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve lehˬ bvuhˆ ve leh awˬ yeuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, vuiˬ ve hawˇ ve pa taw tiˉ maˇ awˬ ve hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ gaˇ leh g'a veuꞈ g'a deh gaˇ leh, hpehꞈ la sha la gaˇ leh te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ tawˍ taˍ ve pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ leh a shu yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ chehˇ a cawˬ sha cawˬ tuˬ awˬ pon leh, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh yawˇ hui kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, yuˬ keu ve awˬ liˇ teh paˍ lehˬ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ k'o g'a ponˬ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu piˇ ve hk'e, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nyi ma awˬ suhˉ pa chaw awˬ suhˉ pa leh hpehꞈ la leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon k'aw jaw lo gaˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ hkeuꞈ chaw kehˉ chaw g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ ga ve htaꞈ na htaꞈ dawˇ nawˇ ve kanˉ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui hpu tanˇ htaꞈ g'a tanˇ piˇ taˍ peuˬ. K'awꞈ caˉ leh Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh kanˉ vawˆ paˍ awˬ hoˉ htaꞈ taˍ leh htaꞈ na kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, chi mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la ve shu htaꞈ ga ve kanˉ chi ve kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Caˇ daꞈ ve nehˬ suhˉ ve hiˉ maˬ teˇ maˬ le le geh G'uiˬsha chehˇ piˇ-oˆ. Chi mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Liꞈ hpu henˇ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ te naˇ te ve bon pawehˇ lonˉ te ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, nehˬ teˇ maˬ le le g'a te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o, te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh te ve pa taw awˬ bon g'a ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw g'a te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw hk'a gaˬ, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, te luˬ te sheˆ daꞈ ve, g'aˇ caˇ g'aˇ lehˬ daꞈ ve, nyi ma uiˍ ve, hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi ma yeˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve ma mvuhˇmiˬ chi ve kaꞈ shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ laˬ ve awˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ ve pa taw, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh che k'ai leh luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ luˬ tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ ve hk'e, mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ hk'eun hawˬ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw biˇ la ve hk'e, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve awˬ bon aˉ hkaw-anˬ hk'a biˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ k'o kaꞈ, ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ hk'eun hawˬ k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ leh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ awˇ ngaˇ maˬ, oˇ suhˉ awˇ ngaˇ maˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ tcuhˉ k'aw leh maˇ g'a chehˇ kaꞈ, nyi ma k'aw ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˉ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi bon lawˬ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ htawˇ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ htaꞈ taˍ leh teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hkawꞈ nyi hkawꞈ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, a suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve, te shuˍ shaꞈ laˇ puiˉ ve, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haˍ chaw meuˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ ha hpu beˇ maˍ laˇ ve hk'e, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ biˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ nyi le le, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ lo gaˬ la taˍ ve teˇ hpaˍ leh yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e k'awꞈ g'aꞈ mi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, bon lawˬ chiˇ aꞈ taˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui chaw moˍ teˇ geh hpawnˬ tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh veuˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 336 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 336 maˬ. Hkriꞈ bon yiˬ chaweh huˉ chehˇ awˬ pfuhˍ awˬ pfuhˍ leh, awˬ leh meuˇ aˬ miˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ teˇ geh hpawnˬ tu leh htaˇ pu hkawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chiˇ mvuh veuˬ. Teˇ geh tu sheˍ. awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ neˇ la ve awˬ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve suhˍ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo shawˍ k'o awˬ hk'aw leh, 4500 leh 4700 kilometer, awˬ laˇ shawˍ k'o 2800 leh 2900 laˆ hk'e cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo maꞈ hpehꞈ leh bawˆ daꞈ a laˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh naˍ maˇ ca haˍ la ve, chi feuꞈ feuꞈ ca hpehꞈ a ve awˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ a laˇ kaꞈ, lehˬ shawˉ pawˍ k'o cawˬ kaˬ lo gaˬ la-oˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ chi aꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'o, global village le, miˬguiˬ miˬ ma hk'aˆ ehˉ naˉ le, miˬ ma hk'aˆ, hk'aˆ teˇ maˬ hk'e ceh hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve, hk'aˆ k'oˆ ve chi awˬ, hk'aˆ uˉ hpehꞈ ve, hk'aˆ mehˍ hpehꞈ ve, laꞈ haˉ shiˍ ve, hk'aˆ vuˇ suhˍ hpehꞈ ve, hk'aˆ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ ve, hk'aˆ k'aw ji hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ hpehꞈ, laꞈ haˉ shiˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, hpu shi ca leh taˇ kanˍ te ve, lehˬ cheˇ sehˆ mvuhˇ naˉ k'uˉ daꞈ ve caˉ daꞈ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ geuꞈ g'aꞈ ve hk'e le caˉ daꞈ peuˬ-a ve pa taw, teˇ kaˬ hpehꞈ la k'o hk'a peu-eˬ heuˆ-e ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ lehˬ, information teˇ deˇ a chehˇ leh sha taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, haˉ maˇ hkaoˍ-oˬ, chi teˇ hkui laꞈ haˉ hpehꞈ k'o chi teˇ hkui sha taˇ g'a-e ve, oˇ kaˬ lo maꞈ hpehꞈ-oˬ ceˇ k'oˆ leh, htaiˇ miˬ chaw naˍ maˇ maˇ hawˇ tawˆ ceˇ k'oˆ laˇ ve, teˇ hk'e teˇ kaˬ choˬ kaˬ lo naˍ maˇ vuiˬ maˇ g'a-o ve naˉ ne k'oˆ gaˇ ve teˇ deˇ a chehˇ leh chi vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ chehˇ ve hk'e le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chiˇ nyi chehˇ ve, hoˆ zuhˇ chehˇ ve, henˇ yuˬ chehˇ ve, ယဉ်ကျေးမှု အပြန်အလှန် လွှမ်းမိုးမှု teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ kaˬ tiˉ maˇ chehˇ, chaw k'ai k'ai chaw guiˇ oˇ guiˇ te chehˇ ve, oˇ ho li leh k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ guiˇ ve ceˇ, Pawˇluꞈ ve ศาสนา yaꞈ k'aw hpehꞈ ve Europe ဥရောပ mvuhˇmiˬ lo guiˇ ve ceˇ, Htaiˇ miˬ guiˇ ve ceˇ, Malaysia guiˇ ve ceˇ, Singapore guiˇ ve ceˇ, Vietnam guiˇ ve, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ guiˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ chi awˬ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ le, pehˉ liˇ shaˍ liˇ te guiˇ daꞈ chehˇ ve pa taw, caꞈ poˬ poˬ ve awˬ ha ngaˬ hui nyi a nyi, ponˬ k'ai kuiˬ ca maˇ g'a htaˇ kaꞈ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ pehˉ liˇ shaˍ liˇ te leh pehˇ g'uˇ ve hk'e le, hpu li pehˉ liˇ te te toˇ chehˇ ve, awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa taw, globalization era tehꞈ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui chi miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ caˉ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh te chehˇ a ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo naˍ maˇ hpfuhˇ hk'aˆ k'oˆ laˇ k'o, choˬ kaˬ lo hk'aˆ e ve, oˇ miˬguiˬ hk'oˆ shi hpfuhˇ taˆ e ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, choˬ kaˬ lo taˆ e ve k'oˆ ve chaw, caˉ daꞈ chehˇ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve aꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ Iran chi bawˆ tuˬ yoˬ. Iran kaꞈ paˇ ve pa taw, chi bawˆ Iran chi bawˆ a laˇ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ mehˍ k'oˆ leh, maꞈ hpehꞈ ve aꞈ nyi leh bon maˍ chehˇ ve ngaˬ hui online hk'oˆ hk'a biˇ kaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ na chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ ve na leh hkiˉ chehˇ ve, kawˆ chehˇ ve, chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ, gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Gaˬ la-oˬ k'oˆ maˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve le. Hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a lehꞈ hto maˍ laˇ taˍ ve, awˬ lawn hkawꞈ lawn suhˍ lawn cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ ve hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Mawˇ ve lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve leh bawˆ daꞈ a tehꞈ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ g'a kawˇ cheˇ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve htawˇ, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ la sheˍ. Maꞈ bawˆ ve leh bawˆ daꞈ a te chehˇ ve k'o, ca taw miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ hk'aˬ nyiˇ pawˆ hpehꞈ taˉ-oˬ le. Maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ hpehꞈ taˉ-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ chi awˬ 1914 hk'awꞈ tehꞈ 1918 hk'awꞈ hk'a gaˬ, awˉ hk'awꞈ leh shehˆ a pa hk'e mvuh ve, awˬ leh meuˇ Versailles စာချုပ် le, Versailles စာချုပ် chi teˇ maˬ te a leh, Germany chaw maˇ chaweh yawˬ ceˇ g'a piˇ a leh g'a jehˇ a taˍ ve, Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'aw leh 1939 hk'awꞈ te 1945 hk'awꞈ hk'a gaˬ, a laˬ hk'e hkawꞈ hk'awꞈ leh teˇ nyi maw ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo 1945 hk'awꞈ mehˍ a pa hiˉ nyi htaˇ Germany kaꞈ yawˇ laꞈ caˉ yaꞈ ve, 1945 hk'awꞈ shehˆ teˇ baˬ ha pa nyiˇ nyi htaˇ Japan kaꞈ laꞈ caˉ k'awꞈ yaꞈ a leh miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chi peuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi taˍ maˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'o Russia Ukraine htaꞈ bawˆ ve kaꞈ awˉ hk'aw hpaˆ laˇ-oˬ le. Russia Ukraine htaꞈ bawˆ ve ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ Russia paˇ awˬ hehˉ paˍ chehˇ ve, North Korea chehˇ ve, ceˇ saˇ seˇ taˇ awˬ kaw awˬ nu ve hk'a biˇ aˍ naˍ shiˍ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ leh laꞈ caˉ ga ve chaw ga ve te chehˇ ve ngaˬ hui shiˍ a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Ukraine mvuhˇmiˬ ehˉ kaꞈ chi mvuhˇ mvuhˇ hkanˍ bawˆ g'aˇ ve hk'aˬ te g'aˇ ve, yawˇ paˇ awˬ kaꞈ oˇ yawˇ paˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve kaꞈ chaw teˇ hpaˍ g'a ga leh te chehˇ pa taw hkanˍ g'aˇ ve, bawˆ ve teˇ oˇ nyiˇ mvuhˇmiˬ ceh yaꞈ hk'aˇ nyiˇ paˉ lo mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ loꞈ-e leh naˆ meuˍ naˆ shiˍ ga ve chaw kaꞈ ga leh bawˆ chehˇ ve pa taw, Ukraine သမ္မတ Zelensky yawˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ taˍ chehˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ponˬ laˬ ve ha pa peu-eˬ ve teˇ nyi a te leh, Iran htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ leh Aˍmeˍriˆkaˍ k'awꞈ pawˇ leh k'awꞈ bawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a htoꞈ ma hpehꞈ laˇ-oˬ le, shaˍ taˇ teˇ hpaˍ na nyi. Aˬ htoꞈ ma pa taw Iran htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ leh Aˍmeˍriˆkaˍ chi ca bawˆ ve le. Yawˇ mvuhˇmiˬ yawˇ hk'aw yawˇ ve uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve a, nuclear naˉ nuclear laꞈ caˉ maˇ g'a te k'oˆ a ve a te ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ le miˬguiˬ hk'oˆ a. Neˇ maˇ na g'a sha ve laˇ-oˬ hk'oˆ k'o chaw kaˇ a caˉ hpehꞈ k'oˆ k'o maˇ caweh leh le, maˇ na sha naˉ a caˉ hpehꞈ k'oˆ k'o a shu hpehꞈ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ leh maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le. Chaw kaˇ, chaw kaˇ k'oˆ ve chaw maˇ hoˍ ve aꞈ maˇ hawˍ ve chaw teˇ moˍ naˉ, maˇ hoˍ ve aꞈ maˇ mawˬ maˇ hawˍ ve chaw teˇ hpaˍ ga ve k'oˆ ve, a chi ga piˇ ve. Hk'e te ga piˇ ga piˇ leh awˬ hk'aw leh g'aˇ hteꞈ kawˇ tcuh ve naˉ, g'aˇ hteꞈ kawˇ tcuh ve te ve chi hk'e ve pa taw, oˇ miˬ k'oˍ hk'aw kaꞈ maꞈ yaˇ awˬ shehˉ g'a g'a chehˇ g'a tuˬ te, laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hk'a te leh te a ve shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ bawˆ leh nyiˉ cehꞈ ve hk'e naˉ nehˬ leh nyiˉ cehꞈ piˇ ve hk'e le hpehꞈ leh yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve maꞈ lonˉ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ awˬ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ le le kaꞈ paˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ maꞈ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, maꞈ hpehꞈ ve chi a nyi leh oˇ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ lo ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi a, shaˍ tiꞈ teˇ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ teˇ pawˆ hpehꞈ-oˬ, nyiˇ pawˆ hpehꞈ-oˬ, chi hkui shehˆ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve, k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ sheˍ. Chi hk'e le ve maˇ hpehꞈ sheˍ ve g'uˇ suhˍ kaꞈ, empire le, empire tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇmiˬ keuꞈ leh mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ g'aˇ leh mvuhˇmiˬ aꞈ veh leh te taˍ ve kaꞈ, empire lonˉ kaꞈ 10 maˬ cawˬ taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ chi. Liꞈ hpu hk'aw ve g'a shawˍ k'o awˬ lawˉ peuˬ teˇ k'o Egypt empire yoˬ naˉ, Eˇjiˇtuꞈ ve empire. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ Aˍsuˇriˆ ve empire yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ, Liꞈ hpu piˍ hk'aw g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Baˍbuˍlonˍ empire, chi kaꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o Paˇshaˇ Meˍdeˆ empire, yeˇ hkui Iran ve le, chi ve empire chi ve, empire chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˇ nehˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ awˬ. Shu mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ leh shu aꞈ tiˉ pehˍ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ leh hpehꞈ aˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve hk'e le. Paˇshaˇ peuˬ k'o Greek Empire k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Greek Empire k'oˆ ve chaw Heˍlaˍsaˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ Alexander the Great maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ ve hpehꞈ la taˍ ve empire cawˬ aˉ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o Liꞈ hpu suhˉ awˬ co ve Roˉmaꞈ Empire naˉ, Roˉmaꞈ Empire hpehꞈ ve. Chi ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ Roˉmaꞈ Empire k'awꞈ paˆ e leh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ teˇ moˍ htaꞈ Byzantine Empire k'oˆ ve k'awꞈ cawˬ la taˍ ve. Byzantine Empire k'awꞈ cawˬ la ve chi ve kaꞈ k'awꞈ mehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Ottoman k'oˆ ve Empire k'awꞈ cawˬ la taˍ ve. Ottoman Empire chaw Muslim teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve paˇ leh, mvuhˇmiˬ hk'oˆ maꞈ bawˆ ve naˉ chi ngaˬ hui Crusade maꞈ teˇ hpaˍ te leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la taˍ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bawˆ g'aˇ leh hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ a taˍ ve hk'e le. Mongol Empire k'oˆ kaꞈ cawˬ ve naˉ, Mongolia ve le, Mongol Empire k'oˆ kaꞈ cawˬ ve. Chi ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw g'a hkanˍ ve teˇ k'o British Empire yoˬ naˉ, mvuhˇ hpiˇ laꞈ ve England ve Empire awˬ hk'aw lo neˬ ma ve Empire hpehꞈ aˉ ve British chi cawˬ le. Chi ve chi teˇ hpaˍ Empire k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te ve le. Shu mvuhˇmiˬ htaꞈ maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve neˬ, maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve. Maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi laꞈ caˉ uiˍ leh laꞈ caˉ daꞈ k'o shu htaꞈ g'aˇ caˇ leh g'aˇ lehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi hk'e ve chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ chi hk'e teˇ hpaˍ hk'aw lo hpehꞈ la taˉ peuˬ ve pa taw, maꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve hkawˇ g'a kaˇ ve, bawˆ daꞈ a tehꞈ te chehˇ ve, leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw teˇ nyi teˇ nyi bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, a htuˉ a shaˉ kaꞈ maˇ heˆ. Chaw cawˬ ve ceh cawˬ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ, caˇ mehˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te bawˆ daꞈ jaˇ-oˬ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ maˍ lonˉ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ-oˬ mehˍ, awˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ, ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ, nyi ma teˇ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ g'a hpuˇ kaꞈ, awˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ maˇ g'a hpuˇ taˍ-oˬ naˉ suh-oˬ ve a. Maꞈ k'oˆ ve chaw cawˬ lonˉ e tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ chi paˆ e ve yoˬ, luˬ ve yoˬ. Paˆ e kaꞈ paˆ e la ve naˉ, nuclear hpehˇ a laˇ k'o le. Chi pa taw oˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ yaꞈ shaˉ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ te kuiˬ yoˬ. Maꞈ bawˆ kuiˬ yoˬ. G'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ leh, shonˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve miˬguiˬ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ceh tuˬ yoˬ. Chi pa taw laꞈ caˉ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ law mehˍ. Laꞈ caˉ cawˬ k'o maˇ heˆ ve kaꞈ heˆ ve hk'e le te g'a ve law mehˍ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ ve. Laꞈ caˉ g'aw ve chaw liꞈ teˇ k'oˆ bvuhꞈ a k'o te caˇ sha jaˇ-oˬ ve yaꞈ nyi maˇ mvuhˇ miˬ chi a. Aˬ mehˆ shaˍ teˇ maˬ tawˆ la k'o leh shaˉ pawˆ ve le. Aˉ nyi aˉ nyi aˉ nyi suhˆ nyi a taˍ, aˉ nyi a taˍ leh, kaˇ ciˇ ve shaˍ kehˬ ciˇ ve kaꞈ, ka naˉ mehˆ awˬ paˍ awˬ ma awˬ ceh awˬ ceh te laˇ k'o, oˇ caˇ hk'aw yoˬ. Mawˬ tawˍ piˍ kehˬ teˇ nyi hk'aˬ ma g'a caˇ, teˇ g'aˇ ve nyiˇ meunˍ k'oˆ k'o, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui maˇ miˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le. Laꞈ caˉ cawˬ k'o awˬ g'aˇ cawˬ ve, awˬ g'aˇ cawˬ k'o g'a caˇ g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi a. Tawˇ yaˇ teˇ g'aˇ shaˍ heh puiˉ hk'aw ve to nuˇ to shaˆ ve nyi ma chi chaw yaˇ geh g'aˇ hteꞈ cawˬ leh, g'aˇ lehꞈ chehˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ maˇ heˆ awˬ. Awˬ leh meuˇ maˇ heˆ k'o, g'a hkanˍ tuˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ yaˇ pa taw, g'a hkanˍ tuˬ sheˍ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, maꞈ bawˆ daꞈ a te ve maꞈ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ chi awˬ lawn peu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ka nehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo le, 24 suhˍ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ tuˬ yoˬ le. Chaw mvuhˇmiˬ leh mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ, chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ chi hk'e ve yoˬ ve a. Mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ maˇ g'a yaꞈ daꞈ tuˬ tehꞈ k'oˆ leh, UN leh United Nations ကုလသမဂ္ဂ hk'a dehꞈ teh a ve kaꞈ, oˇ ve kaꞈ iˉ kaˆ vuiˬ hpehꞈ leh le, teꞈ chiˉ kaˆ maˇ hpehꞈ. ကုလသမဂ္ဂ k'oˆ ve kaꞈ le jehˬ daꞈ ve ceh yoˬ. Dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ, hkiˉ jaˇ ve yoˬ. Hkiˬ ceh tiˉ k'oˆ g'a ve le, tawˍ maˇ g'a. Chi a pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi chaw aˬ htoꞈ ma te le k'o, maˇ cawˇ laˇ k'o, maˇ cawˇ ve hk'e teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ miˬ g'aˇ hteꞈ g'a lehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ g'a lehꞈ laˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve hk'e le yoˬ le. Maˇ cawˇ ve mawˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a le. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ leh teˇ peˆ teˇ peˆ g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve, cawˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve, awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ le, maˇ ca ponˬ g'a taˍ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve yoˬ law k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, aˬ htoꞈ ma le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ ve, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve leh naˬ beuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ leh uiˍ jaˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve, သဘာဝဘေးဒဏ် le, chaw yaˇ te ve maˇ heˆ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ co-e tiˉ k'o meuꞈ ve kaˆ ve k'oˆ ve chi a, a shu teˇ paˉ hk'e le maˇ heˆ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha jaˇ ve pa taw, teˇ kaˬ meuꞈ kaꞈ teˇ kaˬ maˇ meuꞈ leh awˬ hk'aw leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ ve maˇ heˆ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tiˉ k'o leh hk'aˆ jaˇ la-oˬ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ nyi shehˆ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te toˇ chehˇ, Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ kaꞈ taw naˍ ma teˇ liˇ ve teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ g'a vuiˬ keu leh g'a te toˇ chehˇ ve k'oˆ chehˇ le, teˇ liˇ ve teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ k'oˆ ve, maˇ cawˬ ve tiˉ k'o maˇ heˆ, cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ la ve, ca haˍ la ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve hk'e le kaˆ yawˇ gaˬ naˬ beuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ gaˬ la ve, hk'ehꞈ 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 te chehˇ ve k'awꞈ hk'aw naˬ ve k'oˆ chehˇ, nawˬ maˇ tehˆ nyi leh yehˬ tehˆ k'o leh Covid hk'a nyiˇ tawˆ la teˇ yehˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw aˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o maˇ maˇ na shaˍ la awˬ bon lawˬ laˇ k'o, awˬ hkawˇ a maˇ tawˆ la yoˬ k'o, Covid hpehꞈ ve kaꞈ shu ga laˇ maˇ g'a ve, hpehˇ baˬ laˇ ve a shu kaꞈ te laˇ maˇ g'a, naˬ beuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve le. Oˇ k'o, to nuˇ to shaˆ cuˇ leh hpehꞈ la ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ te leh g'aˇ hteꞈ tawˍ chehˇ ve, chaw maˇ dawˇ tawˆ tawˆ e ve, chaw maˇ mawˬ jaw jaw ve a naˬ naˬ beuˬ g'aˇ hteꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve, Covid k'oˆ ve chaw chaw maˇ kawˆ ve, hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ tawˆ la ve a naˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a faˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, awˬ hk'oˆ kaꞈ သဘာဝဘေးအန္တရာယ် chi a, ngaˬ hui geh tiˉ k'o hk'a ceh ceh miˬ hiˆ ve kaꞈ a nyi hk'awꞈ ceh hiˆ aˉ la leh nyi maˇ geh maˇ gaˬ la leh naˉ, k'o miˬ hiˆ ve aˬ miˍ hk'aw poˆ ve mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve htaꞈ ma ve k'oˆ ve chi a, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ. Maˇ gaˬ sheˍ pa taw, g'a hkanˍ tuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Meuꞈ ve kaˆ ve g'a hkanˍ tuˬ sheˍ, naˬ beuˬ g'a hkanˍ tuˬ sheˍ, သဘာဝဘေး naˬ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ sheˍ. Awˬ lawn k'o, maˇ leh sheˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ la ve pa taw, chaw maˇ maˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ce. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haiˬ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ ve k'o, ca taw yaꞈ nyi အကြမ်းဖက် ve အကြမ်းဖက် ve k'oˆ ve, g'aˇ caˇ ve naˉ hteꞈ k'o k'o, te maˇ na ve aꞈ te ve, yaˇ ehˉ haꞈ le, yaˇ miˇ ehˉ haꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ nyiˉ behˆ ve k'oˆ ve chaw chaw kaꞈ maˇ kaˇ jaw le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ chi hk'e ve teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ hk'a leh, g'aˇ caˇ ve g'aˇ lehꞈ ve te maˇ na ve, awˬ teꞈ teꞈ aˬ miˍ tuˉ hpehˇ piˇ ve hk'e ve teˇ hpaˍ taˍ leh, oˇ miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve haiˬ ve, leuˉ leh heˍ ve, jaˇ jaˇ-oˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ issue chi teˇ maˬ le. Heˍ ve ကျားဖြန့် ngaˬ hui awˬ ကျားဖြန့် ကျားဖြန့် k'oˆ ve naˉ, hehˆ paˍ awˬ ကျားဖြန့် k'oˆ ve, online cuˇ leh heˍ chehˇ ve, heˍ laˇ ve aꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ heˍ ve tehꞈ maˇ dawˇ ve, oˇ Malaysia miˬ tcuhˉ awˬ hpu ka lonˉ nyi hkeh taˆ teh ve loꞈ la maˇ gaˬ leh ceˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon hpu ciˉ g'a piˇ ve ceˇ hpu teˇ g'aˇ ciˉ k'awꞈ keu-a k'oˆ leh, teˇ g'aˇ ve nyi hiˉ nyi hiˉ pawˆ keu chehˇ ve Htaiˇ miˬ lo saˍ laꞈ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ moˍ cawˬ ve hk'e le. Maˇ miˬ hk'aw lo kaꞈ ceˇ hkui online awˬ hk'aw lo teꞈ bon lawˬ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ moˍ jeˬ chaˇ ve kaꞈ shaiˍ laˇ tuˬ ve mehˬ. Chi ve k'oˆ ve kaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve teˇ hkui maˇ gaˬ la shiˍ law. Chi pa taw nawˬ hui yuˬ tawˆ leh a ciˉ te-a laˇ k'oˆ leh awˬ lawˬ caˇ chehˇ ve kaꞈ ha lehˬ ha k'a piˇ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ moˍ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ geh hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve, laiˉ ceuˬ heˍ ve, online hk'aw lo mawˇ hawˇ ve a heˍ ve, liꞈ hpu yaw-a leh heˍ ve, ha k'aˉ la ga la tuˬ hkanˍ la jaˇ k'oˆ leh heˍ ve, yonˍ tuˬ yonˍ g'a lawˬ lawˬ te leh heˍ ve, chi pa taw ကျားဖြန့် chi teˇ maˬ chi awˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw FBI kaꞈ Htaiˇ miˬ lo chehˇ leh, myaˇ g'awˬ tiꞈ k'ehˉ nyi k'ehˉ nyi te chehˇ ve awˬ ha tuˉ k'o ngaˬ hui g'a mawˬ le hk'aˬ hk'e te-a laˇ naˍ nyi-a ve tiˉ yoˬ. Awˬ lawn k'o, heˍ ve heˍ paˍ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ-oˬ ve, heˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh hpu caˇ chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ ngaˬ hui geh lo hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, haiˬ ve maˇ jaˇ-oˬ, g'a hkanˍ ve chaw htaꞈ dawˇ nyi, g'a hkanˍ ve chaw dawˇ nyi, teˇ co-e ma haꞈ shaˉ laˬ ve chaw mawˇ ve peˍ seˍ teˇ hpaˍ heˍ caˇ piˇ ve ceˇ k'oˆ ve, dawˇ a nyi le chaw mawˇ ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ ve peˍ seˍ g'a ve haꞈ shaˉ ve heˍ caˇ ve te na-aw laˇ. Maˇ te na ve htaꞈ te chehˇ ve kaꞈ ha leh k'a haꞈ yuˬ leh k'awꞈ te tcuh chehˇ ve k'o, oˇ chaw ngaw maˇ te-o ve haiˬ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ-a ve, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ ca ve chaw ceˇ, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ ca ve, hpu g'a k'o yaꞈ piˇ-oˬ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw India mvuhˇmiˬ leh hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaˬ lo ca cawˬ ve, India tiˉ k'o maˇ paw sha jaˇ leh hk'e ceh maˇ hehˉ paˍ chi k'awꞈ paw sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo, hehˉ paˍ teˇ ceuˬ maˇ mvuhˇmiˬ lo hk'aw loꞈ la k'o aˉ htoꞈ ma kaꞈ te ve, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw miˬ tcuhˉ ceh kaꞈ loꞈ-e maˇ hkanˍ shu hkawehꞈ lonˉ hk'a leh k'oˆ-a leh, shaw kaꞈ hk'a leh shaw-a leh, CCTV hk'a leh k'awꞈ htawꞈ leh chaw k'ai k'o taˇ laˬ taˇ laˬ k'oˆ k'awꞈ tawˍ chehˇ ve, k'awꞈ loꞈ la gaˬ k'o, hk'aw lawˬ kaꞈ yawˇ duˇ baˬ peuˬ ve, awˬ tawꞈ ma hk'a kaꞈ yawˇ keu ve, yaˇ pa taw naˍ kuˉ g'uiˬ g'aꞈ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve naˉ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ Htaiˇ miˬ naˍ kuˉ g'uiˬ chaw loꞈ-e maˇ hpehꞈ-o ve, mehˆ shehˉ g'uiˬ k'o jaˇ-oˬ ve maˇ hpehꞈ-o ve, naˍ hkuˇ g'uiˬ nehˉ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ chehˇ ve, a shu te ve le, hehˉ paˍ loꞈ la leh te ve, yawˇ mvuhˇmiˬ k'o maˇ g'a te. Ngaˬ hui ve naˍ hkawˇ g'uiˬ k'oˆ ve chaw k'awꞈ lo tiˍ hpfuhˇ nawˉ hehˉ paˍ miˬ laˇ chaw nyi yawˇ laˇ chaw g'uiˬ k'oˆ ve, kehˉ nawˉ ehˍ baˆ ehˍ daꞈ jeˇ ve, yawˇ k'o yawˇ hk'a leh haꞈ shaˉ ve teꞈ chiˉ maˇ te maˇ miˬ g'uiˬ la hk'a peu-eˬ te ve, chi pa taw yawˇ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve naˉ, oˇ hehˉ paˍ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui tehˉ la tuˬ g'a awˬ k'uˉ ceh yoˬ k'oˆ ve, awˬ k'uˉ ceh k'oˆ ve awˬ hk'aw ve maˇ cawˬ ve naˉ, awˬ k'uˉ ceh teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve baˬ la tuˬ ve, hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ paˇ kuiˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, chaw yaˇ chaw haꞈ shaˉ maˇ k'aꞈ maˇ haꞈ shaˉ-oˬ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw mawˇ co-e yawˇ hui co-e yawˇ lawꞈ ve, ngaˬ hui awˬ co-e ngaˬ hui lawꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ co-e maˇ lawꞈ-o. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ co-e awˬ pon ngaˬ hui awˬ co-e htaˇ oˇ miˬguiˬ htaꞈ k'ehˉ leh suhˆ tsuhˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ te luˬ-a ve a. G'uiˬsha awˬ chaw teˇ co-e le le awˬ pon hk'a lawꞈ-e te tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh awˬ leuˉ awˬ leuˉ te hpoˆ ve pa taw, maˇ hpehꞈ-oˬ ve. Chi hk'e ve haiˬ jaˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ, maˇ heˆ sheˍ ve pa taw, g'a hkanˍ tuˬ sheˍ le. Chi ve kaꞈ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, 24 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, oˇ htaˇ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, nawˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ ciˍ yanˍ laˇ ve maˇ g'a hkanˍ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ kaꞈ maˇ paˆ-a ve a, aˬ miˍ maˇ toꞈ-a ve a, bon lawˬ kuiˬ cawˬ-a ve a. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ maˇ awˬ ve bon yehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ tuˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ te luˬ laˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ, chaw ngaw te ve k'o, liꞈ henˇ coˇ yehˬ naˆ tsuhˇ yehˬ bon yehˬ k'oˆ ve chaw aˬ miˍ shiˍ hpehˇ teꞈ maˇ hpehꞈ ve a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'aw leh, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo မြောက်ကိုရီးယား, Somalia, Yemen, Libya, Sudan, Eritrea, Nigeria, Pakistan, Iran, Afghanistan chi hk'e ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi maˇ g'a hpehꞈ le. Leuˉ leh Iran mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Hkriꞈ yaˇ caˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, laꞈ haˉ kaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Laꞈ haˉ kaꞈ bawˆ pehˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a te k'oˆ ve naˉ. Chi hk'e te nyiˉ heh jaˇ ve, a suˉ yaꞈ kaꞈ awˬ liˇ hk'a dehꞈ te leh a suˉ yaꞈ kaꞈ nyiˉ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ oˇ hk'aw lo chehˇ ve a suˉ yaꞈ k'o awˬ leuˉ poˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ te yehˬ k'a hk'a gaˬ leh g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ ve, chi hk'e ve g'a hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e maˇ cawˬ tehꞈ taˇ dawˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ na haiˉ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ ve, 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'o nawˬ G'uiˬsha awˬ lawn taˇ ca maˍ. Liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ ve bon yehˬ g'uˇ suhˍ, chi pa taw Sunday school k'oˆ ve maˇ cawˬ. 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ bon liꞈ shiˉ liꞈ maˇ maˍ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la k'o hk'a k'ai tuˬ le. 18 hk'awꞈ gaˬ ve maˍ maˇ g'a-oˬ-e. Luˬ-e piˇ te ve maˇ g'a maˍ. Bon hkawˇ kaꞈ maˇ na k'oˆ ve le, online hk'oˆ bon maˍ ve ngaˬ g'uiˬ chehˇ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ hkawˇ feu puiˉ chehˇ pa taw awˬ moˍ moˍ te ve cawˬ ve. Yuˬ baˬ laˇ ve, ngaˬ yuˬ baˬ laˇ ve, na maˇ hpehꞈ ceˇ, caˉ daꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ, awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ chaw aꞈ bon hkawˇ taˇ na k'oˆ ve k'o, awˬ moˍ moˍ hk'aw yuˬ baˬ laˇ ve bon maˇ g'a maˍ keu naˉ k'o, ngaˬ geh na chehˇ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ na chehˇ ve, hk'e g'a shu taˇ na k'oˆ g'a hk'awˇ na chehˇ ve shaˍ laˬ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve bon hkawˇ chi kaꞈ maˇ g'a na k'oˆ ve, nawˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ naˉ vuiˇ jaˇ ve mehˆ awˬ paˇ e ve, nyiˉ a ve, mehˆ shiˍ hpaw e la ve, shiˍ la ve, hkiˉ jaˇ ve pa taw g'aˇ hteꞈ nyiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te hk'aˬ ma nyiˉ kaꞈ nyiˉ. Miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ shaˍ nyiˉ k'o shaˍ maˇ la, Hkriꞈ yaˇ maˇ la ve chaw, naˍ baꞈ teˇ k'o hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ k'o Iran mvuhˇmiˬ yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ k'o Afghanistan mvuhˇmiˬ yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ k'o Nepal mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ chi nyiˉ heh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ bon aꞈ k'oˆ ve chaw nyiˉ maˇ hpehꞈ law. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve te, oˇ awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha yaꞈ laˇ yoˬ mehˍ. Aˉ ca k'oˆ maˇ gaˬ sheˍ. Awˬ paˇ neˇ tiˉ sheˍ ve, g'a hkanˍ tuˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, g'a hkanˍ k'o kaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ le. Ha lehˬ k'a hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le lo ca maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ bon hkawˇ teˇ hpaˍ biˇ zuhˇ htaˇ hehꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aw leh a shuˍ teˇ co-e hk'a shuˍ, mawˇ htiˆ pfuhˇ leh teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ k'ai leh maˍ toˇ ve kaꞈ, chaw tcuhˇ tcuhˍ maˇ te chehˇ mawˬ. A shuˍ teˇ paˉ ngaˬ hui, a shuˍ teˇ paˉ k'o chaw ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ k'ai ve ceˇ k'o, ngaˬ pa ha lehˬ bon hkawˇ k'ai ceˇ k'o, yaꞈ k'aw juˇ toˆ-e k'o leh k'ai k'o, teˇ ha pa hpaˆ nyiˇ ha pa mo ve, mvuhˇ pui lonˉ mvuhˇmiˬ k'ai ve ceˇ, mvuhˇ shaˍ mvuhˇmiˬ k'ai ve ceˇ k'o, yaꞈ k'aw juˇ toˆ ve, taˇ poˆ pfuhˇ a leh, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ k'ai ve le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teꞈ la nawˇ la tuˬ k'ai ve ceˇ. Oˇ lawˇ kiˍ yaˇ geh k'ai ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve. Aˉ nyi choˬ kaˬ lo laˬ maˍ yuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo pa maˇ ve ngaˬ hui laˇ awˬ hk'aˇ shehˉ laˬ ve, oˇ co-e mvuhˇ awˬ suhˉ taˆ la leh, bon yaˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a te k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ leh tawˇ hpehˇ tawˇ nyiˉ a ve k'oˆ mawˬ k'oˆ piˇ. K'oˆ piˇ k'oˆ piˇ ve le, awˬ yanˇ gaˬ k'o k'ai leh le, hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ ve, taˇ kawˆ piˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi ve htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ media le chi, awˬ ha cuˇ leh online cuˇ ve k'o, internet cuˇ ve k'o, media cuˇ leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve k'oˆ ve, mission te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve pa taw, maˇ gaˬ zuhˇ sheˍ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ. Awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ pa taw aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ le. Bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'a maˍ tuˬ loˍ sheˍ. Shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ ve loˍ sheˍ k'oˆ ve chi a, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ tuˬ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ gaˬ sheˍ. Maˇ gaˬ sheˍ pa taw ngaˬ hui bon kanˉ g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ nyi leh taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 1 te leh hk'a peu-eˬ le, 3 maˬ hk'a peu-eˬ g'aw nyi k'o ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ, choˬ kaˬ lo ngaˬ ka naˉ 1 te 5 awˬ hk'aw lo ceh g'aw gaˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve, hpu shi htaꞈ sheˉ lai ve, caˆ muiˍ puiˉ ve, nyi ma uiˍ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve, shu ve awˬ bon htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw, shu htaꞈ heˍ puiˉ ve chaw, shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ puiˉ puiˉ ve chaw, shu htaꞈ hk'aiˉ puiˉ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'a puiˉ ve chaw, haiˬ jaˇ ve chaw leh daꞈ ve htaꞈ caˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, shu htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ puiˉ ve chaw, shu shaˍ tiꞈ piˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw, nyi ma uiˍ jaˇ ve chaw leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ leh miˬguiˬ htaꞈ miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve htawˇ, oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ hui chiˇ baˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-oˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ g'aꞈ nyi. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'a biˇ tawˆ la tuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ a loˍ htaꞈ baˬ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, self deny k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'awˬ hk'aˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ haꞈ k'oˆ ve, chi a shu htaꞈ haꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ kaꞈ maˇ na-oˬ. A shu yawˇ awˬ pon tiˉ ca ve chaw cawˬ la tuˬ ceˇ. Hpu htaꞈ haꞈ ve chaw cawˬ la tuˬ ve k'o, yawˇ htaꞈ hpu maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ law yaꞈ nyi-oˬ. Hpu maˇ ca kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hpu cawˬ k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve, yawˇ k'o hpu g'a tuˬ k'awꞈ te htaˇ, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ tehꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ hkawꞈ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve pa taw g'a tuˉ g'a ca tuˬ yoˬ. Yaꞈ htaˇ haꞈ ve leh sheˉ lai ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ gaˬ k'o, kawˆ tuˬ k'awꞈ cawˬ la ve, awˬ pa e hkawˇ maˇ na ve chaw ceˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a hpuˇ chehˇ ve, chaw hkawˇ maˇ na, taˇ guiˇ k'oˆ guiˇ, taˇ k'ai k'oˆ taˇ k'ai ve, taˇ caˇ k'oˆ caˇ, taˇ te k'oˆ te ve, hk'a k'oˆ piˇ-a ve hk'a peuˬ chaw yawˇ a maˇ caˉ daꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ ve maˍ haˍ ve, maˍ maˇ g'a-o ve, yaˇ ehˉ htaˇ k'o haꞈ maˇ bvuhˇ kaꞈ uiˍ la k'o laˇ hk'e le g'a kawˆ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan-o ve chaw ceˇ, G'uiˬsha maˇ ca-o ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 24 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ ve le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ. Yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Chi ve awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ ve shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Hk'e te leh, nawˬ ve awˬ jawˇmawˇ hk'aˬ ve teˇ nyi k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, shaw taˍ-oꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la-oˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ceˇ k'oˆ ve, chaw chehˇ maˇ g'a-oˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ, hk'aw teˇ hpaˍ biˇ leh awˬ leh meuˇ iˉ kaˆ hk'aw teuˇ leh suh yoˬ te htaˇ, oˇ iˉ kaˆ htoꞈ ve law tehꞈ shiˍ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ ve ha lehˬ taˇ pyawˬ tiˉ te chehˇ ve. Ca taw chi miˬguiˬ ve ha lehˬ ve, chi miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ tiˉ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve, neˇ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, laꞈ haˉ kuiˬ kaˍ te leh hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ le k'o, ngaˬ hui chi zuhꞈ muiˉ maˇ jaw tuˬ, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo hkehˉ ca ve chaw htaꞈ law ve, zuhꞈ muiˉ jaw-e ve pa taw, zuhꞈ muiˉ jaw-e ve teˇ hkui hkehˉ ca paˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ gu maˇ hehˉ taˍ ve ngaˇ g'aˇ maˇ g'a loꞈ leh ngaˇ g'aˇ g'a loꞈ yaˇ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ-a ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 25 awˬ hk'aw k'oˆ-a ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi sheˍ. Aˍdanˍ zuhꞈ muiˉ ca jaw ca k'a chehˇ ve pa taw, Iˉvaꞈ geh Saˍtanˍ laˬ leh iˉ shiˍ caˇ tcuh ve, Aˍdanˍ mawˬ ve hk'e k'o, nawˬ maˇ g'a caˇ mehˍ k'oˆ tuˬ yoˬ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a ve, Iˉvaꞈ beˬ g'a le, Iˉvaꞈ shaˉ ca-e la leh, lawˇ pfuhˍ ha tuꞈ ha caˆ k'oˆ leh, bawꞈ viˇ te leh caˇ kuiˬ a shuˍ ve, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ-a ve law k'oˆ ve, awˬ k'o nyi hpehꞈ a htaˇ jawˬ la ve, zuhꞈ muiˉ jaw ve k'oˆ ve chaw shaˍ tiꞈ maˇ te ve, a yeˇ maˇ taˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, venˇbaˆ ngaˬ hui ve naˬ hkehˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'a gaˬ laˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui teˇ nyi le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw te kuiˬ te cawˇ ve te cawˇ jaˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ ve k'a meuꞈ awˬ a 30 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ nyi le Liꞈ hpu g'aw leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pon maˬ nawˬ maˬ, chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, kiˬ jaˇ mawˇ jaˇ-oˬ ve kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ shu aꞈ mehˆ toˇ-a ve bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yoˬ. Teˇ nyi shehˆ pawˆ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh kiˬ chi mvuhˇ chi ti leh awˬ hk'aw leh mehˆ nyi hk'e g'uˇ ve hk'e le te tuˬ ve maˇ loˍ. Teˇ nyi le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon hkawˇ na ve, bon lawˬ ve, bon Liꞈ hpu hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui pon maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ ve chi ve lehˬ, hk'a dehꞈ gu law taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui yonˍ ve yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 24 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. kiˬ jaˇ k'o, moˉ jaˇ k'o, shoꞈ shaꞈ jaˇ k'o, peuˬ taˆ jaˇ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ maˇ yeˬ la ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ tuˬ loˍ ve, Yawˇbaˆ hk'e le hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve, Daˍyeˍlaˆ hk'e le ponˬ maˬ te chehˇ tuˬ loˍ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˇ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, Saˍteˍhpanˍ hk'a shuˍ haˉ pui baˬ piˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le hk'aˬ hk'e ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ te tuˬ ve bon kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te k'ai ve, leh piˇ k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e ve tawˍ ve tsuhˇ ve hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve yonˍ ve chi yeˬ piˇ le. Chaw na oˇ na, chaw paˇ oˇ paˇ leh maˇ k'ai tuˬ bon yeˬ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te yeˬ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ piˇ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve k'oˆ ve chaw, shu shaꞈ jaˇ-oˬ leh naˬ hkehˍ dawˬ kaꞈ g'a te chehˇ tuˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ pon maˬ g'a te chehˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 20, 19, 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ, k'ai leh nawˬ hui hk'a peu-eˬ, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ-e tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, k'oˆ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Nyiˇ k'a peh cawˬ ve le. Le, ministry in the church k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve bon kanˉ le, saˍ laꞈ hu ve a taˍ leh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ maˇ te maˇ hpehꞈ chi ve awˬ nawˇ daˇ yoˬ. Chi ve awˬ g'aˇ lonˉ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, mission to the world k'oˆ ve saˍsaˍnaˍ kanˉ te ve k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ baˬ lo tawˆ e leh, saˍsaˍnaˍ kanˉ te ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve chi teˇ hpaˍ cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te chehˇ tuˬ ve, kiˬ chiˆ mvuhˇ chiˆ te leh te tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te ve hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ leh awˬ heˆ laiˉ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ jehˇ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve awˬ heˆ tiˉ k'o Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ mawˬ chehˇ a ve yoˬ. Maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw g'a hkanˍ tuˬ yoˬ, g'a hpanˍ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ jo, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve awˬ hk'aw lo teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te taˍ leh ngaˬ hui te k'ai ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ yaꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ yaꞈ la kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ leh meuˇ hk'aˬ htaˇ gaˬ la kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui awˬ pon a shu teˇ ready gu teh taˍ ve htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ nawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve kanˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ ve, nyi ma yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˇ yaˇ hui-oˬ, g'uˇ suhˍ g'a hk'e bawˆ k'ai-oˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Tuꞈ hkaˇ ha g'awˇ ve hk'aˇ maˇ g'a hpuˇ htawˇ, g'uˇ suhˍ g'a hk'e bawˆ k'ai-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nawˬ ngaˬ hui geh leuˉ chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hpehꞈ bawˆ g'a nuˇ chehˇ taˍ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la tuˬ chehˇ taˍ ve, ca pa htaꞈ g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, loˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ g'a hk'aˇ sheˍ a piˇ. Ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ a loˍ cawˬ hk'e te sheˍ. Miˬguiˬ ha lehˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ baˬ taˍ leh, Jawˇmawˇ geh lo jiˇ k'ai yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nawˬ ngaˬ hui geh lo chehˇ ve yoˬ mehˍ. Mehˆ bawˆ dawˬ a htaˇ, yawˇ gaˬ la tuˬ ve, tuˬ, chehˇ taˍ ve, ca pa hk'a g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, ngaˬ hui g'a hteˇ bawˆ k'ai htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chi nyi, yawˇ ngaˬ hui maˇ k'oˆ lo yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, yawˇ tcuh laˇ gu lawˬ k'ai yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui geh lo, ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve, chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Mehˆ bawˆ dawˬ a htaˇ, yawˇ gaˬ la tuˬ ve, tuˬ, chehˇ taˍ ve, ca pa hk'a g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. A pa shehˆ maˬ teˇ maˬ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ, bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo bon k'aw jaw sheh k'ai laˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ ve, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, lehˬ ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve sheh shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le geh chehˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ peuˬ piˇ g'a tuˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 88 htaꞈ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh a veuˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 88, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˇ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ awˇ pfuhˍ htaꞈ k'a peuˬ htaˇ, bon shinˉ htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui a miˍ shehˆ pawˆ k'aˍ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ti chi teˇ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve pa taw g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'aw chi awˬ hk'oˆ k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ geh tiˉ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Daꞈ ve mvuhˇ miˬ leuˉ awˬ hawˉ maˇ k'oˆ, naˬ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a k'ai maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, maˇ k'ai tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ geh, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ leh mvuhˇ hk'a gaˬ yawˇ geh hk'a gaˬ k'ai tuˬ yoˬ, to k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ yaꞈ k'aw Yeˍsuˆ shehˍ hpaˇ shehˍ yawˇ tcuh tcuh tuˬ lo, g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ k'ai chehˇ, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ juˇ k'ai chehˇ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a leh dawˇ sha ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˇ baˬ k'awꞈ tuˬ g'a hpu cawˬ, k'a muiˬ chi mvuh leh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ.